wabarakatuh. Halo guys, selamat datang di channel Resep Herbal. Apa kabar kalian hari ini guys? Semoga kalian dalam keadaan sehat ya. Bagi kalian yang belum subscribe, kami mohon dukungannya ya guys ya, dengan cara subscribe. Dan jangan lupa klik tombol lonceng agar kalian tidak ketinggalan video-video kesehatan dari kami. Oke guys, dalam video kali ini kami ingin berbagi tips cara meredakan batuk. Nah, batuk ini kan sering dialami ya guys ya oleh semua orang. Bahan yang kita gunakan kali ini yaitu jahe. Caranya, kupas jahe lalu cuci sampai bersih. Kemudian geprek jahe dan masukkan ke dalam air hangat. Nanti jadinya akan seperti ini guys. Nah, oke guys, karena jahe ini rasanya pedas, kalian bisa menambahkan gula secukupnya guys, agar larutan ini tidak terlalu pedas. Nah, untuk memperoleh hasil maksimal, minum larutan ini selagi masih hangat guys. Nah, minum sesering mungkin ya guys ya, agar batuk kalian cepat reda dan cepat hilang. Gimana guys, mudah bukan membuatnya? Nah, bagi kalian yang ingin berkomentar dan memiliki saran, kami tunggu di kolom komentar ya guys ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.